Beca beci maincóttu átor talua fure, théngor talua fure. Yiánoré keéngorí gom goríba? Aññí Dhaktor Húbaib, duniyar mazé zedún Rohingya asé hín bekkúne biyaramottu keéngorí basi faribó, ar biyaram óileyo keéngorí aram óibo, híyanor babote zanonnán añár moksód. Moksód híyan loiyaré vidiyo ibá bana zar. Suáfor mazé oneyo córik ói farofán. Vidiyo ibá cúruttu lóti ahéri fán fúniba, fúni baade amól goríba, ar zonor loiyó share goríba. Vidiyor last part híyan beci zoruri, híyan cúndor gorí fúniba. Átor talua, théngor talua fure de kiyólla hoilé, añárar gaar mazé vitamin B6, B12, B9 iín homi zonor zoriya ó vitamins iíne añárar gaar mazé zedún siyon siyon rok asé, híine bála gorí ham goríbolla modot goré. Vitamin iín homi zailé goi rok híin komzur ói zagói. Hétolla bóli átor talua, théngor talua fure de. Vitamin iín kiyólla hom ói hoilé, vitamin iín asé de hána ókkol zedún há fore hédún no háileyo ó uzon bari giyé goi de óileyo rok iín komzur ói zagói. Ar refined carbs, zeén niki dóla bát, moida loi banaiyé de jinis ókkol, ar refined sugar, dóla sini, ar dóla sini beci asé de jinis ókkol, iín beci háileyo rok iín komzur ói zagói. Ar gaar mazé faní zedún táa fore hédún no táileyo átor talua, théngor talua fure. Yiánoré gom goríbolla bóli uggúa vitamin iín asé de uggúa bála quality B complex vitamin kiniyaré há foribó. Ek dine háile uggúa uggúa ek goloc faní loiyaré há foribó. Dabairé bosóra bosóri há taá no farofán vitamins iín asé de hána ókkol, zeén niki anda, dail, hormi hák, iínoré bekkún milaiyaré háile vitamins iín lage de hédún gaáttu faibó. Ar uzon bari giyé goi de óile uzon homa foribó. Ar refined carbs, dóla bát, ar moida loi banaiyé de jinis iínoréyo homa foribó. Sini, sini loi banaiyé de jinis iíno no há foribó. Iín zodi goródde óile átor talua, théngor talua fure de híyan gom ói zaibo incáallah. Yián honódin no fáraiba, ki hén hoilé, tuñí aram táibolla bóli tuáñr gaáttu lage de vitamins, minerals, protein, healthy carbs, healthy fat, iín bekkún faibolla bóli hánare, cóbzi, taitor hári, gula gala, mas gusto, dana duna, dail, iín bekkún milaiyaré fottí din há foribó. Ar fottí din lorasora gorá foribó, faille 1 gónda, no faille homor mazé adá gónda. Ar góno góno faní há foribó, ek macor modé ek motto, faille ek háfta yián motto ruza dóra foribó. Ar fottí din roit fua foribó, homor mazé 15 minit.